Video ini akan mengajarkan caranya mengganti RAM di laptop beserta hal-hal yang perlu diperhatikan. Daftar isi video bisa sobat lihat di deskripsi dan nanti tinggal disesuaikan dengan timeline video yang ada di atas agar sobat tidak buang-buang waktu. Oh iya, penyebutan laptop, netbook dengan notebook itu sebenarnya sama saja. Yang pertama kita akan ajarkan caranya lepas pasang kepingan RAM. Hampir semua merek laptop bisa ditambah kapasitas RAM-nya dan cara menambahnya cukup mudah. Yang pertama, kita buka dulu penutup RAM-nya. Ada laptop yang memang sudah menyediakan bukaan khusus untuk RAM, contohnya seperti laptop ini. Tapi ada juga laptop yang kalau kita mau menambahkan RAM, kita mesti bongkar seluruh bodi belakangnya. Contohnya laptop Axio Neon seperti ini. Untuk laptop Axio ini, kalau mau ganti atau ditambah RAM-nya, kita harus buka seluruh bagian bawahnya. Kita balik lagi ke laptop yang tadi. Kita buka baut pengikat tutup RAM-nya. Putar baut ke arah kiri atau berlawanan jarum jam untuk membuka. Lalu kita tarik saja tutupnya. Oh iya, satu hal yang perlu sobat ingat, biasanya penutup RAM ini disegel. Jadi kalau kita ganti RAM bisa saja menghanguskan garansi. Dan yang di sebelah kanan ini adalah RAM. Jumlah slot RAM tiap laptop bisa berbeda-beda. Contohnya di laptop Lenovo IdeaPad 310 milik saya ini, dia bawaannya sudah dilengkapi RAM sebesar 4 GB onboard. Maksudnya onboard adalah RAM tersebut disolder ke motherboard dan tidak bisa diganti-ganti. Tapi laptop ini menyediakan satu slot kosong yang berguna untuk menambah kapasitas RAM. Ini sebelumnya sudah saya tambah RAM sebesar 8 GB. Untuk melepas RAM, kita buka penguncinya dengan menarik ke arah keluar. Secara otomatis RAM akan berubah posisinya sehingga mudah untuk dicabut. Setelah itu kita tinggal tarik saja kepingan RAM-nya. Ini adalah tampilan pengunci slot RAM. Sobat juga bisa melihat di bawah slot RAM ada RAM onboard yang tidak bisa dilepas atau tidak bisa diganti karena disolder ke motherboard. Untuk memasangnya adalah proses kebalikannya, tidak perlu takut terbalik pasangnya karena di kepingan RAM sudah ada semacam lubang yang berguna untuk pemasangannya tidak terbalik. Kita perhatikan posisi lubang atau pembatasnya lalu disesuaikan atau disamakan dengan konstruksi dari slot RAM. Ini kalau seandainya kita pasang terbalik, RAM tidak akan bisa masuk ke tempatnya karena mentok di pembatasnya. Kita posisikan RAM pada posisi miring lalu masukkan ke slotnya. Setelah itu kita tekan saja RAM-nya sampai terkunci atau ada bunyi klik. Selesai. Setelah itu tinggal kita tutup saja dan dibaut. Untuk pemasangan RAM tidak perlu ada pengaturan di BIOS dan semacamnya. Jadi tinggal pasang saja dan komputer akan mendeteksi secara otomatis. Berikut adalah beberapa hal yang harus diperhatikan saat hendak mengganti RAM. Yang pertama adalah jenis RAM. RAM laptop berbeda dengan RAM untuk PC komputer. Dari ukurannya saja berbeda. Jadi jangan sampai salah beli. Untuk RAM laptop jenis pinnya adalah SO-DIMM. Perhatikan RAM bawaannya itu jenis DDR2, DDR3, DDR4 atau lainnya. Pastikan sobat beli yang jenisnya sama. Kalau bawaannya adalah DDR3 maka sobat tidak bisa tambah yang pakai jenis DDR4. Jadi harus sama-sama DDR3. Untuk jenis DDR3 sendiri dibagi menjadi beberapa jenis yaitu DDR3 atau PC3 yaitu beroperasi pada tegangan 1,5 volt. DDR3L atau PC3L adalah low voltage tegangannya 1,35 volt. DDR3U atau PC3U adalah ultra low voltage tegangannya 1,25 volt. Sedangkan kalau untuk DDR4 tegangannya lebih rendah yaitu hanya 1,2 volt. Sekali lagi DDR-nya harus sama, kalau bawaannya DDR4 harus pakai DDR4, tidak bisa dipasang DDR3 atau lainnya. Dari bentuknya saja sebenarnya juga berbeda sih, jadi nggak bisa masuk di slotnya juga. Yang kedua adalah kecepatan RAM. Untuk RAM yang hendak dibeli, sobat bisa lihat kecepatan RAM di kardus atau kemasannya. Contohnya seperti ini. Ini adalah jenis RAM DDR4, kapasitasnya 8 GB dan kecepatannya 2133 MHz. Nah, kalau ingin melihat kecepatan RAM bawaan bisa dilihat di Task Manager komputer. Caranya ketik atau tekan tombol Ctrl plus Shift plus Escape. Kita klik di bagian Performance. Kita klik di bagian Memori. Lihat di bagian Speed.
Di sini kita bisa lihat kecepatannya adalah 2133 MHz. Kalau sobat ingin pakai 2 keping RAM atau lebih, sangat disarankan untuk membeli RAM yang memiliki kecepatan yang sama. Misalnya kalau bawaannya memiliki kecepatan 2133 MHz, maka belilah RAM yang kecepatannya sama-sama 2133 MHz. Kalau sobat yang beli yang kecepatannya di atas 2133 MHz, misalnya beli yang kecepatan 2400 MHz, maka kecepatannya akan diturunkan menjadi 2133 MHz, jadi mubazir. Tapi kalau RAM yang baru kecepatannya lebih rendah dari RAM bawaan, misalnya sobat beli RAM baru kecepatannya hanya 2000 MHz, maka kecepatan RAM bawaan akan diturunkan mengikuti yang paling pelan. Jadi sebisa mungkin belilah RAM yang kecepatannya sama, atau kalau memang susah dicari atau susah nggak ada yang jual gitu, paling tidak belilah RAM yang kecepatannya lebih tinggi dari RAM bawaan. Jangan beli yang kecepatannya di bawah karena nanti motherboard akan secara otomatis underclock atau menurunkan kecepatan RAM mengikuti kecepatan RAM yang terpelan agar komputer bisa bekerja. Sekarang kita akan bahas kapasitas RAM. Kita bisa menambah RAM yang kapasitasnya berbeda dengan RAM bawaan selama speed dan jenis DDR-nya sama. Misalnya RAM bawaan laptop adalah 4 GB, untuk tambah RAM kita tidak perlu beli yang sama-sama RAM 4 GB. Tapi kita bisa beli yang 8 GB atau kalau mau murah bisa beli yang 2 GB saja. Contohnya laptop di video ini RAM bawaan adalah 4 GB onboard, lalu saya tambahkan RAM 8 GB sehingga total RAM-nya menjadi 12 GB. Untuk performanya saya rasakan tidak ada masalah sama sekali walaupun pakai kapasitas berbeda. Untuk main game dan juga edit video lancar-lancar saja. Lalu hal selanjutnya yang harus diperhatikan adalah merek. Dulu saya berpikir merek itu tidaklah penting tapi ternyata saya salah. Ternyata merek itu sangat berpengaruh. Ini kalau dari pengalaman pribadi ya. Saya dulu pernah coba beli RAM merek A dengan spesifikasi sama persis dengan RAM bawaan secara spesifikasi ya. Hanya beda kapasitasnya saja. Tapi saat dipasang laptop tidak mau menyala sama sekali. Setelah saya beli RAM merek B yang sebenarnya spesifikasinya 100% sama dengan merek yang sebelumnya saya beli, tapi laptop saya bisa menyala dengan yang RAM merek B. Padahal kalau pakai merek A tadi nggak bisa. Selain itu, merek RAM juga bisa berpengaruh terhadap kecepatan performa komputer. Contohnya laptop yang ada di video ini yaitu Lenovo IdeaPad 310, itu cocoknya pakai merek Corsair yang jenis Value Select atau yang bisa dibilang merek Corsair yang seri murahnya. Sebelumnya saya padahal pakai merek lain yang justru lebih harganya lebih mahal dari Corsair, tapi malah performanya lebih lambat. Aneh sih sebenarnya, padahal dari spesifikasi sama persis. Ya ini sobat bisa percaya nggak percaya sih, tapi ini kalau dari pengalaman pribadi yang saya tes langsung sendiri, bahwa kalau merek RAM itu berpengaruh besar. Tidak harus yang mahal dan merek terkenal itu pasti lebih bagus. Ya setidaknya untuk kasus saya sih, mungkin kalau yang lain beda lagi ya. Kesimpulannya, kalau mau tambah RAM sangat disarankan untuk mencoba langsung di tempat penjualannya untuk memastikan RAM bekerja dengan baik. Kalau seandainya tidak memungkinkan atau mau beli online, cari info dulu dari pengguna lainnya, pastikan sudah ada yang pernah coba RAM merek tersebut dan berfungsi dengan baik. Jadi cari dulu info-info rekomendasi dari pengguna lainnya. Atau belilah RAM yang punya spesifikasi dan merek yang sama persis dengan RAM bawaan. Ya demikianlah video kali ini, semoga berguna. Subscribe channel kami jadi kamu mudah menemukan kami jika nanti sewaktu-waktu dibutuhkan. Terima kasih telah menonton.